Oh, game na. Pag talo ka, kiss mo ako. Sige. Pagka panalo, piso. No. Punta kami. Piso. Siyempre, talunin mo ko madami para marami kang piso. Ayan. Bato, pick. Oh! Talo agad ako. Piso agad. Ang bilis naman. Oh, piso. Mamaya ka na bumili. Ipunin mo lang. Hindi pa. Oh, bato. Pick. Nahuhuli ka eh. Madaya ka eh. Bato, pick. Ala, talo. Talo, fish. Isa lang ah. Oo. Bato, pick. Oh! Talo, piso na naman ah. Ang daya eh. Nahuhuli ka eh. Puro ka na lang ano eh. Oh, piso. Ilan na yan? Dalawa. Dalawa na. Bato, pick. Tatlo na talo ni Papa. Okay. Bato, pick. Oh, talo ka. Fish. Papa, fish. Bonus. Okay. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Oh! Talo pa. Tabla lang yun ah. Talo ka oh. Papel sa akin oh. Sa'yo. Ano sa'yo? Scissor? Apo! Oh. Diba pwede naman tanon? Talo ba yun? Talo ba ako? Apo! Talo pala ako nun. Piso na naman. Ano lang yung biso? Bato, Oh, bato. pick. Wala pa. Wala pa. Ha? Bato. Bato, pick. Oh, talo. Fish. Sarap naman. Bato, pick. Bato, pick. Ah. Magkano? Ilan na yan? Ilan? 1, 2, 3, 4, 5. 5? Naka 5 ka sa akin? Apo. Laya. O laban. Pagka natalo kita, akin na ulit lahat yan. Hello! Tuko. Sige na. Ano, bibili ka? Bye-bye. Bye. Bumalik ka kaagad ha.